Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabijamita di partangyangata na laus epistel di Minggu Trinitatis 15 Juni 2025. Imahata ni Tuhata na tersurat di Rom bidu 5 ayat sada rodi ayat 5. Jala topik ni Minggu maniktikon tahun para sini rohaon siat Jehovah memberitakan tahun rahmat Tuhan. Hujaha madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma didok hatani Tuhata. Asadung dipitori hita dalam haporsiaun, mardame mahita dohok debata, marhiti-hiti Tuhata Yesus Kristus. Laus marhiti-hiti ibana do saut masuk kita tu asini roha, hajong-jongat tanuaing dalam haporsiaun. Jala taparhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alai lumubi sianido pe ay itahalat codo nangaka hapor suhon alataboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha jala dihorhon habengeton ni roha ido hatawon jala hatawonido makorhon pakirimon alai dang namurak hitabahenon ni pakirimoni alanunga diusehot tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhiti-hiti to di porbadia naung nilihonai tu hita ima hatani tu hatta dipitori marhiti haporsiaun dibenarkan karena iman. Odo sada ajaran pokok ni Apostol Paulus marhiti aka surat nai terlebih di surat ni Apostol Paulus na tu huria Romo. Doktrin manang ajaran nama cai argadoi sian Apostol Paulus lahu memudai huria hati hai nang tuhita di bagasa tikion asau nang manirpang sian hatani Tuhata na tersurat di Bibeli. Hamuak kadongan hira-hira di abad pa-15 marhiti reformasi na pinatupani Martin Luther dohot akadongan na gabelam takasma hina argani pudaon di hata Latin didok sola fide songon nataboto anong dutulu semboyan na macay arga di hati hai di tahun 1517 imasongon tahun reformasi natulu semboyan manang slogani ima sola fide sola gratia dohot sola scriptura. Natulus luganon dang na muncul butino ni na marbucir dui sian ajaran ni gereja dalam hal i Katolik naung do manirpang sian ajaran na tersurat di Bibeli. Jadi ido si bucirina isarana diajar hodo hati hai anggo haluau ni keselamatan nabui dui usahahonon diupayakan ima merhiti jasa manang amal bakti manang pabahenan haluau ni nabui tuhoro dui ninna merhiti indulgensia surat hasesan ni dosa naung sanga di tiga-tiga hon satiki alai dialo Martin Luther dohot akadongan na seperjuangan do puda sisongoni. Bagi Martin Luther dan kawan-kawan, ia haluau ni taksi tuhoro ni jaladak tartuhori. Asini rohani debata sabing dui. Dang adong jasa ni jolma disi, jaladang adong upaya ni jolma lahu paluahu dirina. Silehon-lehon ni debata sabing dui. Molo di hata Indonesia didok grace asini roha didok mai sola gratia
jala marhiti hapor siaw di Jesus Kristus idui bui tahilala sola fide jala takas dui tersurat di Bibeli nagabe dasor manang ujahan ni hapor siaun dohot pangajarion na takas ima sola skriptura. Hamo kadungan sa hapor siaun nuaing na taida di bagasa trupukon danga pala perdebatan taringot tupo daibe alai perbueni pamitorion nasian hapor siaunido molo di hata Indonesia manang di Alkitab didok hasil pembenaran iman dia ma perbuena manang hasilna dung dipitori de batahita dia ma tadana pabua naung dipitori de batahita didok perbuena perjulu ima gabe mardame mahita doho debata marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Yesus Kristus. Hamu kadongan molo didok mardame dadana adong perbeda atta doho debata ate sahirana perbeda tu hatta hita do perbeda jol mau do perbeda jala mulu marbeda hita pola do dang diide pingkol kan mardame dada alana marbada mardame ma marsi jalanga ma tatuju masol hotu debata dein do dibuke deta 421 ayat tului barang na tongo marbeda hita asa didok songoni memang ikut say mardame do ikut masih jalangan holan ditiki masa-masa ni COVID si natuari sedeido si nataunido hita diorai masih jalangan anggonuai ngabui be masih jalangan ate molo didok mardame doho debata dada na marbeda hita doho debata daw alai ala naung sega do hubungata tu debata sega parsaurata doho debata isi manigai manang aha manigai nama bahisiga ima dusai duksega hubungani gabi Roma Tuhan Yesus padumuho kita tu debata jadi Tuhan Yesus mamuse padumuho jolmai tu debata songon halak namardongan manang maralet manang suami istri buidu gabi siga hubungan nasida ate dada ala namarbada nasida tahu alai ala adong orang ketiga manang pihak ketiga gabi putus ma hubungan ala ni orang ketiga sasitong nada kolat diaka na pacaran manang na marumah tangga masa si songoni diaka persaurat tapi buidu siga hubungan ala ni pihak ketiga nah pihak ketiga tak selalu marumang jolma alai buidui marrumang sesuatu songoni mana taida di hubungan ni jolma itu debata ada pihak ketiga nama negai hubungata do debata ima dusai jadi asa unang siga hubungata do debata bah jangan ada dosa di antara kita dengan Allah taida do muse di pardamian ni jolma do debatai peranan ni Yesus Kristus na padamehon idu asa didok muse di ayat 2 marhiti-hiti ibana do maksudna marhiti-hiti Yesus do saut masuk hita tu asini rohai padohani naing mangodol homuse asa molo saha pihita tu asini rohani debatai dada alani usaha tai alai tung marhiti-hiti Yesus Kristus dui gabeta persaulihon jadi mulubui pihita muse mardame do debata dang usaha tai asini rohani debata dui marhiti Yesus Kristus na pinadumu ni Yesus Kristus hidu hita asa gabi bui mardame do debata ima na perjulu perbui na padua honsian pamitorioni ima gabi itahalat coma nang akahapor suhon bermegah dalam kesengsaraan dido
Somalna si pasidingod do hapor suho nate dada si halas sonotto ni hirana suarong do binoto jolma makalasson hapor suhon gabilas rohana ala roh hapor suhon hure selamat datang ke sengsaraan ninna tangarong nasongoni ate jala mulu gabi adok pinasongoni bah ngari kok diperiksa kesehatan ni ngadong na korslet di diri ni las rohana marporsuk anggona sehat do pikiran do pamatang tuk suarong do sakitaon naulo marporsuk sudidu pasidikon hapursuhoni jala saita pangidu do mulubui unang mamasay di nguluta alay laos merdumutu sido di dia ma adong ngulu di portibion na sohya mangadupi hapursuhon isi siyak kitaon na sohya marporsuk tangadongi si taon porsuk nabido jala si porsan porsuk nabido laos merdumutu sido nuaing tujuan ni Apostel Paulus molo didok ita halat cuman nuaing hapursuhon bermegah dalam kesengsaraan. Menurut Paulus menjadi seorang Kristen itu tidak gampang. Gabi hala Kristen dang otomatis gabi lias sian aka hapursuhon balik sa buidu gabi lam tabah hapursuhon alani songon akan naung pinitoran ni debata jala naung pinaluan ni Yesus Kristus iku buidu dibereng hapursuhoni sian sudut pandang ni hapursiaon sebaliknya akan naso pinitoran ni debata sayholan sian sudut na nehatip do hapursuhoni idaonna gabi ima mabahin ibana madili putus asa alayaka naung pinitoran ni debata di ida nasida do hapursuhoni sian sisi na positif sian sudut pandang ni debata sian sudut pandang hapursiao hapursuhoni makkorhon habengeton jala habengeton makkorhon hatawon jala hatawoni makkorhon pakirimon. Kesengsaraan menimbulkan ketekunan dan ketekunan menimbulkan tahan uji dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Taide ma tangga-tangga na rupani hapursuhon, habengeton, hatawon, pakirimon. Molo na yung taboto sa sahalaki benget do manangdang di nguluna memang ikut jolo buluson na do hapursuhon. Angko swadong do sitawonon maul do madok sa sahalaki na benget marroha alay dung tabereng rupani diliwati ibana akasitawon manang hapursuhoni dohonom mayatong jolma na benget manao hata na dipakai Apostel Paulus madok hapursuhoni ima hata tlipis di hata Junani manang di hata Gorik secara harfiah molo dilapati tekanan. Jadi hapursuhoni ima tekanan segala macam hal buido menekan halak Kristenate isarani ragam ni kebutuhan hapugusun habu ni roha penganiayaan kebencian dohot lana asing alani mangihutun Apostel Paulus butuh habengeton ketekunan mengadupi sudi hapursuhoni mengadupi sudi tekanani habingeton nani dok nadison buidui melebihi kesabaran hupomone ma didok di hata Gorik ne di hata Junani hupomone bukanlah jiwa yang menyerah dan membiarkan diri ditenggelamkan oleh bencana melainkan menghadapinya dengan membusungkan dada dan mengatasinya. Jadi halak namiat di bagasan hupomone tang gampang menyerah jala murah-murah amat dili alai justru tegar mengadupi ragam nyaka tekanan ning ngului dungi habengeton makorhon hatawon tahan uji hata na dipakai tu padohan hatawoni tahan uji ima hata dokime di hata Goriki digunakan untuk menyatakan logam yang telah diuji dalam api sehingga segala kotoran telah disingkirkan daripadanya.
Jadi apabila penderitaan dihadapi dengan tahan uji, keluarlah dari penderitaan itu orang-orang yang lebih kuat, lebih murni, lebih baik, dan lebih dekat kepada Allah. Ima pengertian ni tahan ujian nudisi. Hatawun makoro pakrimon. Nama bahe marasing na porsiai siana kajol mana asing dada dihapor suhon nama si surungan tao alai dipakirimonido. Buido hita sama-sama mengalami hal nasarupa alai gabi berbeda mahita di hasilna. Dua orang dapat menghadapi situasi yang sama, tapi yang satu akan terbawa pada keputusasaan dan yang satu lagi pada tindakan yang membawa kemenangan. Bagi yang satu keadaan itu menjadi akhir pengharapannya, tetapi bagi yang lain menjadi tantangan kejayaannya. Seorang bijak pernah mengatakan, saya tidak menyenangi krisis, katanya, tetapi saya menyenangi kesempatan yang diberikannya. Saya tidak menyenangi krisis, tetapi saya menyenangi kesempatan-kesempatan yang diberikannya. Ima didok Nabi Suki songonima akan naporsea dituhani mengadupi hapor suhon songot tadani perbue naung pinitoran ni debata nguluna halak naung pinitoran ni debatai buidui pertudusun tulabang tupakku tangadong ra sian hitaw na sumanadayate mululam niatuk labangi tu hau manang tu pangalabangan na da lam sotarupa doi semakin diketuk, semakin ditekan dari atas, semakin nancap, semakin tidak tercabut. Mulubui pediupat bah iko mardongan alat nama musi imalabang manang paku songoni do halak na porsiai semakin ditekan semakin kuat, semakin ditekan semakin tidak tercabut. Jadi hapor siau nai dang miateat tetapi nancap. Hapor siau nai saya songon urat nihau na majalar manang na tu dia. Didok mai iman paku. Jadi mari kita miliki iman paku. Jala idu tadani naung pinitoran ni debata. Mergugu mahita. Amin. Mulai tema Tuhan dihatam nabadiaon pasu-pasu homai dihami jala pauraton asa diperbuih katamia ka perbui nadinggan perbui natonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.